soplar y van a meter la bolita en el vaso. Ya va. Sin tocar la mesa, Melanie. Sin tocar la mesa. Tienen 3 oportunidades. Ahora sopla la pelotica, sopla la pelotica. Bueno, Vamos, otra oportunidad. Vamos. Ajá, sin tocar la Luis, mesa. sopla para acá. Sin tocar la mesa. Ah, la pelota. Sin tocar la mesa. Sin tocar Quita la mano de la mesa. Falta